Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 10 tarík November 2021. Azadi TV r fúañti añí Nejwa Hussaini. Bidecór hóbor. Abhawar bodolar zoriya muúmikká Middle East edde Afrikat 60 digrir uore gorom foribó. Fund ókkol fura UNRWA hótarat asé hoiyé chief e. TTP re ban gorí ek macolla larái bon goríbar fésla loiyé Pakistanor hókumote. Hóboror tofsil. Fura duniyait abhawa zeéngorí bodoler híinor zoriya Middle East edde Afrika ziín age lóti duniyar bicí gorom dec, híinot gorom bari 60 digrir uore zait fare hoói mahér ókkole kiyas gorér, ar híndila óile hére manúic tákon muckil óibo hoói deháiye. Hére goromor zoriya kéti hola gorí nofari faní lagibó de híin fúai, hére dhoilla bodhoilla biyaram ókkol óibar dhor asé. Ar híine insánor zindigi bicí muckil goríbo de dehá zar. Ar hálot soledde híndila jari tákile muúmikká 2100 óite óite hére táke de 50% manúic mamla inottú bicí asór ói, hére bicí kuduroti ar seheti mosibot ókkol ait fare hoói tahkitot lot faiyé. Ar hére gorom háwa ekbar cúru óile híin háftar uore háfta ar macór uore macó baibar dhor asé. Hére 60 digrir uore gorom óile becbák doijjar adde fanír zaga ókkol fúai zaibou de yían bicí hótara hoói tahkit goijjé de hére bútore sainsdan George Zittis e hoiyé. Ar asór híin Arabian ar Lal Doijjar dháke asé de sóor ókkolot 60 digri gorom baribó hoói deháiye. Ar hére muúmikká bosór ókkolot bosóre 4 mac fán bicí gorom tákibar dhor asé hoói World Bank e hoiyé. Hoódde híndila óile hére hálot bicí hóraf óile dec híinot thiañ foicár hálotó nise zaibar dhor asé. Palestinot maincóre emdad dibolla fund ókkol hótom ói ehón UNRWA hótarat asé hoói chief e húciyari zanaiyé. Ar fund ókkol nofaile hére million million maincóre emdad de de híin di nofaribó hoói Commissioner General for the United Nations Relief and Works Agency, UNRWA, Philippe Lazzarini ye hoiyé. Gelde 10 bosórot agency híbattu fund ókkol bicí homi giyé hoói deháiye. UNRWA zibáye 5.7 million Palestini ziín nizor decót refugee boni táikke híinore fonna adde hána dhoilla zoruri insani modot ókkol de, ar híinore jari rakíbolla Qatarot uorottokkar meeting uggúa goijjé. UNRWA ye Gaza Strip adde West Bank ziín Israelor hátot kobza asé, hére baade yó Palestini ziín Jordan, Lebanon adde Siriat refugee boni táikke híinore yó modot de. Ar hére maincóttu ar honó mikkáttu modot faibar adde hamaibar acá nái de yíanolla maincóttu lage de híndila modot gorí nofarér ar muúmikká goróno bicí muckil óibo hoói zanaiyé. Ar híndila ham ókkolore jari rakíbolla zoruri toror uore 210 million dollaror zorurot hoói UNRWA ye gelde macót zanaiyé. Pakistanor hókumot ar Pakistanot asé de Talibane ek mac fán larái bon gorí biyosana goríbolla fésla goijjé. Pakistanor Imran Khanore mamla yíanot Talibanor hókumot zibá Afganistanot asé híbaye modot goijjé hoói hókumotor hotá hoiya Fawad Chaudhry ye hoiyé. Tehriki Taliban Pakistan zibá dhái asé híbare Pakistane age yó ban gorí diyíl, ar ehón duní torfóttu larái bon goríbar fésla óiye. Duní dháiyor mazé becbák decór hefazot, izzot, hefazot, cánti adde somaji ar thiañ foicár torki keéngorí gorí faribó híinor uore hotá ókkol solibó hoói zanaiyé. Pakistanor Talibanor hotá hoiya Muhammad Khorsani ye e macór 9 tarík lóti Disemboror 9 tarík fán ceasefire, yáni honó dhoilla maramari bon tákibo hoói zanaiyé. Aijjar hóbor iddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channel ore subscribe goró, ar dhákottu asé de bell icon ore sibi do, ar añárar social media page ókkolore yó follow goró. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.